Lake join abang pu bang ke cuma maka cuma ke lahenlo, nanglitum along la. Si pen chenglok Nomati constituency Korkanthi, lapen Duarbagori, lapen ke Mahamaya, lapen ke West Karbi Anglong Hamren leaders atum ansi pini kejoin. Congress lapen APHLC a leaders atum si pini dak na chepa-okdun BJP a party along Team Karbi Anglong along. Pini Duarbagori a constituency along abangke Congress a leaders atum an bang 100 ra bang 51 a leaders atum lo lake Duarbagori a constituency. Pen chenglok Borjan, Mahamaya, Korkanthi, Nomati lapen Hamren pangrumpet pen bang don 2000 sose abangphu bangphi atum, aphai kelong ke don 2000 sose abangphi bangphi atum, leaders atum si ke-ong, lapen abahak atum ke alanglitum a workers atum ta chevanglo, voters atum ta chevanglo. Lasi pini Congress pen APHLC keklem kedam, kechokche rat aphan kethan kapamanghu alam angse si Congress puno APHLC puno amethang aning kere alam si rat aphan kethan, laso chinisi munthi parsik si ke-ongdung arat atum pini tame APHLC pen Congress pen pini dak BJP a party along nangchepa-okdunlo. Karbi Anglong arat atum ta chinilo je Tuliram Ronghang corruption, corruption pini ningjepiklo. Alangtum opposition atum pena ningjelo, seta pini arnivang si aphai aphai kevanglo ke, nangtum ta chinilo ke. Mane rat chot kali sir, la rong along a leader atum non kevang thailo sir. Labang ke rat si chinilo, lasi Karbi Anglong arat atum ke Karbi atum ke ri-o ke. Athe ilitum ke kachesong arat atum. Kalang. 1986 pen ta Hemprek kehang kachesong party atum mati. Hokpet atovar jongsi thanlo pulote monit dunji. Seta chopai chokai thanlo pulote monit neliphan ta ilitum kopi. Oh, lasi pini chinilo Congress anonsi autonomous state alam kipu. Rahul Gandhi Diphu along vangsi autonomous state alam chini, Article 244A ke nethang chini. Constitution along tok-ang ahormu ne chini interaction ke. Nonsi alangtum power avedet aphi amethang vote kelongji aphansi autonomous state alam kaningje paningje toi mati. Lasi lake alangtum akam lo. Seta pini Karbi Anglong arat atum ke resat sat. Karbi akhei atum ri-ulo non ke, MA ke pass atum dopiklo, post graduate dopiklo, graduate dopiklo, doctor engineer dopiklo, ACS officer dolo, officer atum dolo, lasi non Karbi Anglong arat atum ta lule, lasi pini matha kirla si pini BJP party along, Team Karbi Anglong along pini nangchepa-okdun. Choklo.